Yuk kita buka sama-sama. Ini belinya di mana ya ini ya? Di Alfamart. Yuk kita buka sama-sama. Wah, sudah bisa. Yuk duduk yuk, kakak. Tetap ya ada. Telepon lo ada. Wah, Telepon lo ada. wah. Buka. Kita buka ya. Sini mama bukain. Ini warnanya apa teman-teman? Kuning. Kita buka. Ada apanya? Ada geli. Terbuka aja. Kostum Pak. Dek, yang ini. Dek, yang ini loh. Ini dia. Kayak jelly. Ini adik. Ini kak, kena ke tangannya kakak. Wah, Ini slime. dicampur. Nanti mama kembalikan lagi. Mama yang bagi sini. Sini. Nih mama bagi ya. Ini Mbak Opa. Banyak. Nih adik. Nih. Ini kakak nanti. Nih. Wah. Iya. Teman-teman itunya lep itu Ciruto. Apa minum sendiri? Ini teman-teman, Fatih mana? Tipis.